Ya ves, Bibi, esas sí son ofertas y no tus libros. Bueno, pero ¿para qué comprar llantas de tractor si no tenemos tractor? Pues por la misma razón por la que tú compras brasieres y no tienes que darnos explicaciones. ¿Qué tal, damitas? ¿No les gustaría probar nuestro delicioso queso Badota? ¿Qué tipo de queso es? Fuerte. ¿Qué tipo de queso es? Es un queso de tipo fuerte. Claro, con la calidad de nuestro queso Badota. Oiga, pero también le venimos manejando lo que es el queso Oaxaca traído de Chihuahua. Y el queso Chihuahua traído de Oaxaca. Claro, con la calidad de nuestro queso Badota. ¿No le gustaría probar el